Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai everyone, hai adik-adik semuanya. Bertemu lagi dengan kakak Fatia Nurhaliza yang merupakan mahasiswi Prodi Ilmu Hukum Universitas Islam Negeri Aramiri. Pada kesempatan kali ini, kakak akan memberitahu kepada adik-adik tentang etika batuk dan bersin yang benar untuk putus rantai penularan COVID-19. Yuk praktekkan. Menyikapi penyebaran virus COVID-19 yang sangat masif, menular dengan cepat dan telah menyebar ke wilayah lain di Cina dan ke beberapa negara termasuk Indonesia, maka pentingnya memutus rantai penularan mulai dari diri sendiri merupakan sesuatu yang wajib saat ini. Coronavirus adalah kumpulan virus yang bisa menginfeksi sistem pernapasan. Pada banyak kasus virus ini hanya menyebabkan infeksi pernapasan ringan, seperti flu dan batuk. Penularannya sangat mudah. Hingga saat ini penelitian menyebutkan bahwa virus penyebaran COVID-19 ditularkan melalui kontak dengan tetesan kecil dari saluran pernafasan. Cara penularan utama penyakit ini adalah melalui tetesan kecil yang dikeluarkan pada saat seseorang batuk atau bersin. Oleh karena itu, langkah sederhana dengan menjaga etika batuk dan bersin yang benar akan memutus rantai penularan COVID-19. Etika batuk merupakan tata cara batuk yang baik dan benar, dengan cara menutupi hidung dan mulut dengan tisu atau dengan baju sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan utama menjaga etika batuk adalah mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang lain sekitarnya. Etika batuk atau bersin yang benar. Yang pertama, tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin dengan tisu atau lengan baju dalam. Hal ini agar virus tidak menyebar ke udara dan menular ke orang lain. Kedua, segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Ketiga, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Keempat, gunakan masker. Baiklah adik-adik, semoga video kakak ini dapat memberikan manfaat untuk adik semua. Sampai bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.